Vocabulary of Episode 41. 上手、 good at, まだまだ、 still a long way to go, not there yet, どのくらい、 how long, how far, how much, 経つ、 to pass of time, to elapse, どうやって、 how, in what way, by what means, 日本語学校、 Japanese language school, 前後、 language, 他、 another, other, 他に、 in addition, besides, ポルトガル語、 Portuguese, アラビア語、 Arabic, タガログ語、 Tagalog, フランス語、 French, ギター、 guitar, チェロ、 cello, おととし、 year before last,